Swastiastu. Wastan titiang Ni Wayan Sri Antari, saking kelas PBSA 2B Denpasar, NIM 1911021016. Sané mangkin, titiang pacang maktayang satua sané mamurda I Tuma tekén I Titih. Timpal-timpal sareng sami ngiring pirengin satuan titiangé. Nah, kacerita ada tuma nongos di lepitan tilam anaké agung. Ditu, ia kapepekan amah, maan ngisep rah anaké agung kanti mokoh. Nanging I Titih nongos di selagan dingding anaké agung. Déning ia ngiwasin I Tuma mokoh, lantas ia kema ngalih I Tuma. Satekedé ditu, I Titih matedoh ngomong. "Inggih, Jero Gedé, angga pisan titiang ngantenang jeroné wibuh. Sinah jeroné kapepekan ajeng-ajengan, nanging titiang setata kakirangan amah kantos titiang berag sapuniki. Yan wantah jeroné ledang, titiang sareng iriki mangda titiang dados sisian jeroné. Titiang pacang ngiring sapituduh jeroné." Masaut I Tuma, "Eh, Titih, lamun suba pitui saja buka omong cainé, bapa nyak ngajak cai dini. Kéwala ené ingetang pitutur bapané, eda pesan cai ngulurin loban keneh cainé. Anaké ané loba tusing buungan lakar nepukin sengkala. Lénan tekén ento tusing pesan dadi iri hati, krana doyan liu ngelah musuh. Apang cai bisa mlajahang kadarman." Kéto pamunyiné I Tuma tekén I Titih. Jani suba ia makakasihan, I Titih lega pesan kenehné dadi sisian I Tuma. Sedek dina anu, Ida Anaké Agung merem-mereman. Saget I Titih lakar gutgut, ngomong I Tuma. "Eh, Titih, eda malu ngutgut Ida Anaké Agung, krana Ida tondén sirep." Nanging I Titih bengkung tusing dadi orahin. Lantas, ia sahasa ngutgut Ida Anaké Agung. Ida Anaké Agung tengkejut, lantas matangi. Ditu, Ida ngandikang parekané ngeliin I Titih. Parekané lantas ngeliin. Mara kebitanga di batan tilamé, tepukina I Titih lua muani, lantas matianga. Buin alih-alihina. Tepukina I Tuma di lepitan kasuré. Ditu lantas matianga. Pamragat mati I Tuma ajaka I Titih. Kéto katuturan anaké ané loba, tusing bisa ngeret indria, tan urungan lakar nepukin sengkala. Ainggih, wantah asapunika mangkin prasida antuk titiang maktayang satua I Tuma tekén I Titih. Mangda niki dados peplajahan idup. Ngiring sareng sami nglestariang satua Bali. Yéning wénten iwang atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura. Pamuput atur titiang, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksema.